Helo bawb, Adam dwi, a dwi wrth y modd yn yr ardd yn garddio. Ac yn y fideos nesaf yma, dwi'n mynd i rannu ychydig o bethau gallwn ni gyd ddysgu gyda'n gilydd yn yr ardd. Pethau fel swt mae blodau'n tyfu, fel mae creaduriaid bach gwyllt yn ein helpu ni i arddio, a sut i dyfu tatws. A dyna dyn ni am ddysgu heddi. Sut ydyn ni'n troi'r daten fach hon mewn i pryd cyfan o sglodion blasus. Dyma beth sydd angen arno ni i dyfu tatws. Mae angen compost a digonedd ohono fe. Mae hefyd angen bwced arno ni sydd digon fawr i'r planhigion dyfu. A thatws had, fel welwch chi fan hyn yn y cartwn wyau. Yn gyntaf, mae angen i wneud yn siŵr bod gyda ni tatws i'w plannu. Fel welwch chi o'r daten sydd gyda fi fan hyn, mae yna dyfiant bach yn dod oddi ar y daten, a ni'n galw hwn yn egin tatws. Bydd yr egin bach yma yn tyfu'n blanhigion mowr yn stemmu ac yn ddail, a bydd rheini wedyn yn creu llwyth o datws, yn wir llon sosban o datws o'i plannu nhw mewn bwced fel byddwn ni'n gwneud heddi. Nesaf, mae angen i ni osod 10 centimetr o gompost yng ngwaelod y bwced cyn plannu'r tatws. Rhowch y compost mewn, pidwch bod ofn, trochi'ch dwylo. Ac yna, ar ôl gosod 10 centimetr, mae angen i ddod o hyd i 2 daten had, fel hyn, a'i plannu nhw ar bwys dolenni'r bwced, neu mewn siâp croes. Felly, 1 daten fel hyn, ac 1 daten fel hyn, ac wedyn byddwn ni'n gorchuddio rain gyda chompost a plannu'r 2 daten arall i'r cyfeiriad wahanol. Pan yn plannu'r tatws, gwnewch yn siŵr bod yr egin o'n i'n sôn amdani nhw'n gynharach yn gwynebu am lan, achos maen nhw eisiau tyfu trwy'r pridd i'r awyr. A dyna ni, dyn ni wedi gorchuddio'r 2 daten gyntaf. Felly, ni'n barod i blannu'r 2 daten ola, ond cofiwch i'r cyfeiriad gwahanol i wneud siâp croes. Chi taten rhif 3 a thaten rhif 4. Wedyn, dyn ni angen gorchuddio'r rhain syth lan i ymyl y bwced fel hyn, ac rhoi dŵr iddyn nhw a gadael nhw wedyn i dyfu'n blanhigion tatws hapus braf. A dyna ni wedi dyfrio nhw'n barod i dyfu'n braf yn ystod yr wythnosau nesaf. Bydd angen i ni roi dŵr i nhw nawr yn ystod cyfnodau sych a braf. Ac ymhen 10 wythnos, bydd gyda ni datws yn barod i'w bwyta.